bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chiquito. Un feliz nochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djabièrnè 13 di yüni, ami ta Angie Dirks i nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Prome Minister di Aruba conhuntamente cu School di Musica Rufo Wever y FCCA inspecciona un cas den Semeleerstraat cu e meta pa haci e cas aki un school auxiliar di musica. Ademas na Parke Wilhelmina djoebs atardi a conmemora e di 96 cumpleaños di Anne Frank presente tabata Minister di Salud Publico di cual a rindi homenahe na e balentia incomparabel di Anne Frank. Tambe Fabi tabata tin un charla conhuntamente cu Centro Diabetico como tambe Eye Center di IMSAN. Y den internacional Israel ta ataca Iran y ta trece mas tension den un region cu ta bibando pa basta tempo caba un momento tenso. Nos ta inicia di bia cu nos prome informe. Prome Minister di Aruba, señor Mike Eman, hunto cu representante di FCCA, señora Marushka Rafini, y director di School di Musica, señor Carlos Bislip, a haci un bishita di inspeccion na un cas disponibel den Semeleerstraat na Noord. E intencion ta pa transforma e cas den un school auxiliar di musica cu e meta principal pa crea oportunidad pa hobennan y adulto den e bario siña musica y mantene un bario activo y e hobennan for di caya. Den contexto di e trabounan cu nos ta haciendo pa renoba barionan, siman pasa nos tabata aki na Noord, den Semeleerstraat, caminda cu a haci hopi trabou, pero nos tin un vision pa locual ta trata e areanan di casnan di pueblo, cu nos ke duna e ciudadanonan un oportunidad pa haya mas servicio, mas forma con por yega na crea un ambiente positivo tambe den e areanan residencial aki y pa nos ta importante pa busca e ora ey partnersnan cu por yuda nos den esaki y nos a combersa cu FCA, nos a haya un cas bashi na Semeleerstraat, nos tin tambe muziekschool y den e pensamento cu nos tin ta pa den e cas bashi aki cu ta di un persona cu antes tabata den cas, awor ta den cas di hende grandi, cu nos ke dedica tambe e muziekschool aki cu nos ke desaroya akinanan na su nomber, ta señora Ramona Visser, cu ta awor den un cas di hende grandi, combersa cu nan famia tambe y nan ta hopi contento cu unda nan a biba hopi aña por haya tambe un reconocimento, pero por haya tambe un facilidad cu ta duna oportunidad na hobennan, pero tambe hende grandi cu kier sigui lesnan di musica, di instrumentonan musical y nos por haya mihor persona pa yuda guia e proceso aki cu ta señor Slick. Y pa nos Carlos locual nos a mira cu Muziekschool a haci hopi aña, tambe feliz memoria señor Chucho Hoek a pone ariba mapa e muziekschool aki y Carlos ta sigui cune awo den bon compania di consehero ariba tereno di cultura Robert Maduro. Nos ta desaroyando e plannan aki. Idea ta cu den cada bario di areanan cu mester un push nos ta bay busca con nos por agrega un desaroyo cu ta yuda e bario. Mi nomber ta Carlos Bislip, mi ta director di School di Musica Rufo Wever, Arubaanse Muziekschool. Wel, mi ta wak e ta un e ta un oportunidat hopi posibilidat pa duna e servisio di muzik, di arte di musika, manera men pres a bisa, pa hovennan i tambe adultonan pa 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 plama e e bunita mensahe di muzik, no. E ta un oportunidat atrobe pa muchanan ku no por yega òf persona ku no por yega te na den sentro di playa, anto Ku nos nos por ta manda un outreach no. Mi ta Marushka Rafini, mi ta traha na FCCA y mi ta awor aki mi ta bay ta e tussen persoon entre e contactonan cu gobierno y e proyectonan den e barionan di pa FCCA. Ta un cas cu e persona ta ta biba den djele hopi hopi aña era biba kinana y a yega e momento cu dor cu e no por biba su so mas era wordo Trasladá e ora ei pa un kas di kuido kaminda e ta haña e kuido nesesario i optimal. Anto sodunda e kas ta bira bashí i nos a wòrdu aserká e ora ei dor di gobièrnu puntra nos van hey nos ta bin ku un proyekto pa bario den e bario di nòrt i si FCCA ke koperá. Anto zodoende nos ta tin ora ei si nos ta bai koperá, semper nos ta habrí pa koperá tambe ku ku gobièrnu, dus tur lokual ku por kemen di un mehorashon òf un engrandesimentu di e proyektonan ku nos por bin kunele pa FCCA su habitantenan den bario, semper nos ta koperá kunele i esaki no ta diferente tampoko. Wel, nos a caba wak e facilidad, anto tin diferente kamber, anto e ora bo por duna les di trompet, bo por duna les di violin, piano, guitara, drums tambe. Tin diferente kamber, si. Tin hopi muchanan cu ta, manera bo hoor bo wak lera orkest ayer a duna nan presentacion, tin hopi hoven. Por ta tin algun di nan ta bibando den barionan kinana, cu despues di scol nan por bin tuma les kinana. Entonces esey tambe ta full e proyecto di lera orkest. Nan por stroom door bin Arubaanse Muziekschool, no? Den caso cu nan e school ki nan cu ta manda un dependance. E nesesidat ei den tur bario pa semper tin proyekto pa e hendenan tin algu di hasi i ku ta hopi mas serka ku nan no mester ta sali for di nan bario, nan ke hasi kosnan den nan bario mes i. Wèl, no, esaki ta e promé biaha. Wèl, nos komo muziekschool nos ta duna lès na na Teresita Center na San Nicolas y tambe na e edificio di Scouts na Santa Cruz. Pero ki iniciativa aki pa bay mas den den e e den e barionan ta algo bastante nobo, bastante nobo. Mi ta acorda hopi aña pasa Baba e mini minister. Mi ta pasa pa ora mi a bin Aruba 40 aña pasa el a papia over di koe. Nos nos core business ta cas, pero na momento cu gobierno ke bin cu un proyecto y era haci su onderzoek na anto e ta bisa ey tende nos tin esaki, nos ta wak cu esaki ta un posibilidad pa e habitantenan di boso bario, e ora ey nos ta coopera. Esey nunca no ta un. No ta un problema pa nos. Tin bon experiencia cu cooperacion di FCCA, tempo cu Marushka a traha hunto cu nos cu Fervent Bario, percura pa renovacion di bario manera Ayala, Pos Chiquito, Juana Morto, Madiki, dus Klopt. tin hopi cu e haci atrobe. Nos tin hopi cu e haci atrobe, si. Nos ta sigui haci locual cu tabata wordo haci y semper tur cos cu ke men di tur cos cu ta na bienestar di e bario y di e habitantenan di e bario, FCCA semper tabata habri pa esey. Djaweps den oranan di atardi a tuma lugar e seremonia solem pa konmemorá fecha natalisio di Anne Frank, un personahe ku historia sumamente importante i impaktante p'e komunidat di hudiu i hulandes. Nos di Telenoticia ta ta presente na e seremonia aki i Minister Mervin Wyatt-Ras konhuntamente ku Rabbi Alberto di komunidat di hudiu na Aruba. It's only two words, never again, never again. And today we can ask ourselves, is never again is a phrase with um, with a question mark? Or it should be a phrase with an acclamation sign. And unfortunately, we all know that after what is going on around the world, and I'm not talking just only what's going on with our people, with the Jewish people. You can see in Ukraine, you can see all around the world, in Africa, excuse me, I mean, how many, how many people were persecuted, how many people are living today, till today, under the threat of being decimated, of being killed. Is really, is really never again a reality? And if it's not, why is not? Because few people made for never again a phrase with an acclamation sign. One of my colleagues had an interview, had a meeting with a lot of Jewish students of the University of Columbia University from college. And then he asked them, when, the, when those riots were there inside of college, and you couldn't really reach your classroom without being insulted, even threatened physically, did one professor, at least one, came where you were and accompanied you just to stand by you, trying to defend you? Anybody from the administration of the college, from the university? And the answer was unanimous, nobody. Nobody. So I think that the legacy of Anna Frank, as you say very nice, She's still alive because her words can still be read and we read it, we can hear, we can hear her anguish, but also her optimism. Just look at the phrase there, right? Her optimism. She, she died believing that people still are good, are good, that there is good in this world. It's with deep respect and reflection we gather here today to commemorate the life and legacy of Anne Frank, a young girl whose diary became a timeless voice against hatred and powerful symbol of resilience and hope. This statue, unveiled in 2011, stands as a meaningful part of our cultural vision, one that reaches beyond our shores and connects Aruba, the Kingdom of the Netherlands, and the wider world. Together with the monument of March 18, close by, and the statue of Queen Wilhelmina, this statue forms a symbolic triangle, one that reflects our national identity, historical ties, and shared values. A triangle of remembrance, unity, and moral responsibility. Psikiater Nathalie Kingsley di Respaldo Aruba ta indica cu den ultimo dianan a sali den medianan social caminda varios persona tin cu paga ainda pa cierto remedinan cu AZV lo mester a cubri e gasto. Sra. Nathalie ta elabora riba e situacion aki y dicon algun di nan no ta wordo cubri door di AZV. Ultimo siman ka pasa ta tin hopi inkietut den den poblashon pasobra ku diripiente pashèntnan a tende ku nan tin ku a paga sierto remedinan, sigur sierto remedinan di pa drumi i pa ansiedat. Mi no mi tin ku bisa Mi tin e momento bisa ku nos por anunsiá ku AZV a manda nos un karta awe kaminda ku nan ta tuma un periodo di tres luna, dus ku e esaki no lo ta e kaso mas, dus e hendenan no tin ku paga e remedionan, nan ta bai haye kubrí dor di AZV i den e tres lunanan aki nos lo bai papia huntu ku AZV i ku e otro stakeholdersnan pa bin ku un maneho kaminda ku ku nos ta spera ku e pashèntnan lo tin ménos bisa last di dje. E remedinan ku nan a disidí di di stòp e e vergoeding ta remedinan ku ta ku por ta adiktivo. Dus mi ta kere AZV den su intenshon pa baha e risiko riba si pa prevení adikshon a disidí di hasi esei. Pero loke ku mi ta kere a wòrdu konkluí awor ki ta ku lo ta bon pa papia mas largo ku diferente stakeholders over di esaki anto pa wak manera Kon por introdusí i prevení e adikshon na bisa na por ta di un otro manera tambe. Dus nos tin ku bai papia over di esei. Sí. Pero pa awó esei ta nifiká ku e remedinan aki ta wòrdu kubrí dor di AZV. E pashèntnan por ta trankil. Sí. E konflikto ta kontinuá den Medio Oriente e biaha aki entre Iran i Israel. Durante oran di anochi Israel a ataká plantanan nuklear sientífikonan i lidernan di militar di Iran, di kual a mata un di e lidernan militar di Iran. Gobièrnu di Iran a informá ku lo tuma vengansa i a manda mas di shen drones pa ataká Israel, na unda ku Israel a interseptá tur. Iran a informá ku esaki ta un deklarashon di guera. We've been here uh, in the bureau in Jerusalem covering these for the last 10 hours since the first wave of strikes occurred, striking the nuclear enrichment facility in Natanz and a number of other places across the country. That's where we see that 200 fighter jets hitting 100 targets. But it looks like that number may continue to grow. The IDF spokesperson just uh, got on camera a short time ago and put out a statement where he said the Air Force continues to strike in Iran over the recent hours. And it was Prime Minister Benjamin Netanyahu who, in his first uh, video statement, said this could continue for days. Israel has made clear that it has a number of goals here, including either destroying or degrading Iran's uh, nuclear capabilities, as well as taking out Iran's top military and nuclear leadership. And that we have already seen play out a number of Iran's top military leaders, including the, the head of uh, the Islamic Revolutionary Guard Corps and the head of the Islamic Revolutionary Guard Corps Air Force have been killed as part of these strikes. The latter is significant because he was in charge of Iran's ballistic missile program, and that remains the great fear here that Iran has the capability to launch hundreds of ballistic missiles at Israel that could overwhelm Israel's air defenses. And he was also responsible or led Iran's retaliatory attack against Israel last April. So he has been, or had been, I should say, in this in this sort of scenario, and was clearly very high on the list of Israeli targets as they went after, again, not only the nuclear facilities and the ballistic missile facilities, but the top of the military and nuclear leadership in what is frankly a remarkable sweep of strikes in terms of the numbers, the targets, how far spread across they are across pretty much all of Iran and in a number of neighborhoods in Tehran itself. The question now, of course, as we wait to see how many more strikes, how many more targets are there coming. Israel has made clear it will go after nuclear facilities, including, for example, the underground facilities at the Natanz enrichment facility. And then, of course, we're here waiting to see what that retaliation looks like. Y televidente ora nos bolbe director di Santa Rosa ta elabora riba su bishita na Boneiro. Nos ta back aki un rato, keda cu nos. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui cu e tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Setar semper creando, Deporte y enseñanza, Setar aportando. Cultura p'e futuro. Setar conservando. Isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Recientemente Nathalie Maduro di Santa Rosa a bishita Boneiro pa un conferencia y a comenta cu esaki a bay hopi bon. Un di e logronan ta cu a lansa nan website y a presenta nan roadmap y vision. Ademas el a agrega cu e intencion tras di esaki ta pa por tin seguridad di cuminda pa nos islanan, pero tambe proyectonan di trade. Nathalie Maduro ta elabora mas. E tawata hopi bon. Kada konferensia eigenlijk tawata tin su logro. El a kuminsá na Kòrsou ku e na kaminda e islanan bin huntu, despues na Aruba a host di dos konferensia, a firma un MOU pa formalisá e eksistensia i tambe e e doelnan di e plataforma òf e aliansa. Despues nos tabata na Statia aña pasá kaminda ku nos a launch e nòmber ofishal i e logo ofishal i tabata tin tambe dignatarionan di diferente islanan. E aña aki na Boneiro e logro tabata ta cu nos a launch nos website, pero algo hopi importante y cu cu mi ta bisa mi ta aprecia esaki ta cu gobierno Hulandes a sponsor e participacion di un cunukero, un piscador y un criador di cada isla. Dus na e momento ey bo ta haya eigenlijk feedback un tiki mas cla di kico ta e necesidadnan, pero tambe kiko ta nan deseonan i kiko ta strategianan ku anan ta trese dilanti komo posibel solushon pa e problemanan ku tin. E biaha aki nos a nos a presentá tambe nos roadmap, dus unda nos kier yega ku e aliansa, kiko ta nos mishon i vishon, pero tambe kiko ta proyektonan ku ta lo bai krea un added value pa tur seis isla. Dus e e informacion tabata hopi. Nos a haya di parti di Aruba Minister Wever a participa. Nos tabata tin Señora Cecilia di Bonaire, nos tabata tin un dignatario di Statia. E otro islanan no a logra pa manda nan dignatario, pero tabata tin e representantenan si. E ora aki nos ta wardando e raport final pa nos por entregu'e na nos ministernan y pa wak kico ta e segundo Ban bisa paso ku nos lo bai tuma despues ku nos a presentá nos nos roadmap. Intenshon tras e e aliansa, e plataforma ta ku nos ta wak posibilidatnan no solamente pa seguridat di kuminda pa nos islanan, pero tambe strategianan i i i ban bisa proyektonan ku nos lo por sostené otro ku esaki tambe. Aparte di esei nos ta nos a wak dor di bishita e otro islanan hopi posibilidat tambe pa trade, dus pa hasi negoshi entre e islanan. Un di e, ban bisa un di e kontratiemponan ku nos ta wak i ku ta keda bin dilanti durante tur e konferensianan ta i nos a wòrdu ban pone konfirmá ariba esaki ora ku nos a skucha di e kunukeronan òf e produktornan, e leinan riba e islanan no ta similar. Anto esaki ta kousa ku ban bisa pa sierto proyektonan òf pa sierto interkambionan e no ta posibel. Bo tin tambe e struktura di e islanan ABC i bo tin e islanan ariba. Entre nan ya tin sierto proyektonan ku nan por a logra, por ehèmpel nan tin ban bisa sierto produktonan nan ta hiba ku fèri pa otro, pero tòg pa ban bisa den kaso di e islanan ABC Nos leinan ta varia hopi mas. Sierto produktonan òf sierto bestianan nos no por eksportá for di Aruba pa Kòrsou, miéntras ku nos leinan si ta un tiki mas linia. Dus, tur e koni aworakí ta eigenlik riba nos lista di prioridat pa nos bai traha riba dje i einan nos mester di e sosten di nos ministernan. Pero pa lokual ku ta trata e parti di Hulanda tambe nos ta tin representantenan di diferente departamentonan ku ta pone fondonan disponibel. Nan a ekspresá na nos ku nan awor aki ta komprondé i nan ta mira e potenshal di sektor primario riba kada un di e islanan i nan ta willing pa duna mas sosten na e islanan tambe. No solamente ku fondo, pero tambe kisas ku guia. Hulanda tin hopi ekspertisio riba diferente di e sektornan aki, vooral agrikultura, dus einan nan a vosiferá abiertamente ku nan ta bai pone mas atenshon i nos ta spera ku apesar ku tin un situashon awor aki ku gobièrnu, mi ta kere e ta algu ku whoever ku sinta ta ta suppose di di komprondé e nesesidat di seguridat di kuminda pa pa eigenlijk mundo henter i ku awor aki vooral ku e e situashon geopolitiko ku tin ku tin guera diferente kaminda nos mester ta ainda mihó prepará. Durante e entrevista ku Tyson Lopez di Parke Arikok a informá ku a finalisá ku e proyekto di renovashon di e entrada di Vaderpiet i komo tambe a informá tokante tur e planesnan i desaroyo pa e aña aki i binti 26. Ademas el a agregá ku nan ta den e fase final di e proyekto Turning the Tide. Tyson Lopez ta elaborá mas. Aki i otro aña nos ta eigenlijk poniendo atenshon na mantenshon eigenlijk di hopi di e areanan ku tin aki denan. Nos a kabi finalisá e proyekto di renobashon di e entrada di Vaderpiet, kaminda ku nos a hasi un Krea un but di seguridat nobo. Nos awoki ta den e proseso di pone koriente einan tambe pa asina nos tin un mihó fasilidat einan. Nos a krea un baño nobo tambe pa bishitante pa asina por hasi uso di esaki einanan, mirando ku no tabatin baño. Dus nos a kaba di terminá e proyekto ei, nos a pone klinkers pa baha stòf pa nos empleadonan. Tin diferente komponente den e proyekto. Aktualmente nos ta den e proseso di renobá eigenlijk un coffee shop na nos visitor center. Dus esaki tambe ta den su su proseso i e aña aki e lo mester habri. I tambe nos tin renobashon di diferente trapinan ku mi papia tambe den pasado huntu ku ata. Awe nan a kuminsá bèk ku e proyekto na Dos Playa, nan ta finalisando esun di Fuente tambe. Despues di Dos Playa nos ta bai Boca Prins i despues nos ta bai Conchi. Dus e proyekto ei ta kontinuá eigenlijk e aña aki i tambe begin di otro aña. I tambe nos tin dos proyekto tambe ku nos otro ku nos ta bezig kuné pa kuminsá ta e renobashon di Kas di Torto na Kunuku Arikok i tambe e nos a haya un fondo danki na Aruba Bank pa e e Hòfi Shon Shoko tambe pa nos por drecha esaki. Dus nos tin diferente proyekto i esei ta hasi e aña aki i otro aña nos ta bai eigenlijk focus hopi den e renobashon i mantenshon di Parke Nashonal Arikok. Kaminda tambe kidenan Nos tin kaminda di santu, nos tin kamindanan tambe ku ta geklinker. E kamindanan di santu nos den nos akuerdo ku gobièrnu di Aruba e ta ku DOW ta mantené e kamindanan aki pa nos. Nan ta bin por lo menos kuatro a sinku biaha pa aña e ta pasa riba nos petishon na nan. I por último biaha ku nan a hasi esaki tambe pa nos tabata un kuatro siman pasá. Nan tabata bezig eigenlijk ku otro proyektonan. El a dura un tiki promé ku nan a bin seka nos bèk si. Pero un kuatro siman pasá nan ta nan ta skrape anto por a nivelá e kaminda aki bèk. Pero sí nos sa ku e kaminda aki ta wòrdu, bo mester ta bai den estado bèk di deterioro hopi lihé, mirando e uso di e kaminda. Esaki mas tantu ta relashoná ku e speed, pasobra ku asina ku bo kumsa kore duru bo ta kumsa daña e kaminda mas lihé. Den e dianan aki nos no a haña hopi awaseru ku por daña e kaminda manera ku nos a yuak den pasado, pero esaki tambe ta un efekto e ora riba esaki. I aktualmente eigenlijk mi tin un reunion ku ku DOW pa e siman aki pa asina nos bolbe sinta i wak ku nos ta paki an. Pasobra asina e ta bai kada biaha ku nos por dreché i ku nos por sigui dreché. Esei ta un proseso ku nos ta bai den dje, pero en prinsipio ta DOW, anto ora nos ta pidi hasi un petishon serka nan pa por hasi esaki pa nos. Turning the Tide, ku ta nos proyekto di restorashon di koral i mangolan, ta un proyekto ku nos ta hopi kontento ku e resultado te ku awo. Nos ta den e proseso final di e proyekto, dus awo ki nos ta bezig ta wòrdu evaluá dor di e ya e Union Europeo i Resembet ku a duna nos e fondo pa asina wak kon e proyekto aki a bai den su uitvoering, pero lokual ta e parti di naturalesa nos ta hopi kontento tambe ku e resultadonan asina leu. Dus e strukturanan bèrdat ta funshonando, e strukturanan artifisial ku nos ta yama mars ta funshonando. Ta un área so nos a wak si ku ta tin algun ku a fayesé òf a muri, esaki ta e área di Cerro Colorado, pero nos a replantá nobo den e luna di mart bèk riba nan. Pero e e kon e ta kresiendo ta ta hopi promising, dus nos sa ku esaki ta dunando resultado. Nos ta bezig tambe ku e parti di e evaluashon ei, dus i pronto nos ta bai tin un un presentashon bèk pa komunidat pa duna un update di kon e ta. Pero bo bisa si e ta hopi e ta hopi positivo pasobra ya kaba nos ta buskando fondonan adishonal via Union Europeo pa por kontinuá ku e proyekto aki. Resientemente Favi a tene un atardi di charla informativo i edukativo huntu ku señor De Graaf di Sentro Diabétiko i tambe okulista di Eye Center di IMSAN dòkter Suleima Laclay ariba e tópiko di diabetes i su konsekuensianan pa bo bista. Catherine Midi, koordinadora di aktividat na Favi, ta elaborá mas ariba e atardi informativo aki. Sí, awe manera ku ya tur hende tabata sa, nos tabata tin un charla edukativo, un anochi informativo duná dor di señor De Graaf di Sentro Diabétiko i nos tabata tin tambe den kas nos okulista di Eye Center IMSAN, Zuleima Laclé, ku a duna informashon awe nochi i a kontestá tur pregunta ku e públiko tabata tin. E tendensia bai bon, nos tin di bisa el a bai manera ku nos a expect, nos a sera nèt ku e 60 hendenan ku nos tabata por a Duna espasio awe, dus nos a yega e 60 hendenan tambe. Nos tabata tin seis ora pa shete ora chekeo di bista, kual a wòrdu hasí tambe dor di Eye Center di IMSAN. Esaki a bai super bon. I despues shete ora nos a kuminsá ku e anochi informativo. Nos ta invitá pueblo di Aruba keda pendiente riba nos Facebook, bo por busk'el Favi Primavera, e riba nan bo lo por haña tur otro informashonnan ku nos lo tin di duna. I si nos tin mas anochi informativo tambe bo por keda up to date ku esaki ei riba. Nos ta den e temporada di horkan y pa cu esaki Juret Cruz di Departamento di Salud Publico ta elabora riba e risico di malesanan transmiti p'e temporada aki. Ta referi na e malesa transmiti pa sangura y tambe DVG ta na altura di aumento di e casonan di sarampi den exterior y kier concientisa comunidad di Aruba ariba prevencion di e malesanan transmiti. Juret Cruz ta elabora mas. Pa Departamento di Salud Publico e horkan ta trece cune e risico pa locual ta malesanan transmiti pa sangura. Mas cu claro nos ta monitor tambe hunto cu CMO locual ta e risico di e horcan mes si nos por haya nos den un situacion di un horcan. Pero nos ta premira of purba di evita den e caso aki malesanan transmiti pa sangura cu lo Posibilidat lo krese na momento ku awa kuminsá yobi. Esei ta e konsientisashon na komunidat pa tene kuenta ku nos ta drentando temporada di yobida i e sanguranan tambe nos nos sa ku den region di di Sur Amerika tin hopi kasonan di dengue aktivo na momentonan aki. Dus si nos haya kualkier persona ku drenta nos pais ku dengue i si nos populashon di sangura ta grandi na Aruba, si nos tin hopi sangura bulando rònt, e sanguranan aki por Pica un persona cu drenta nos pais cu dengue, di e manera aki e sangura tambe lo haya dengue y asina ey e posibilidad pa un brote di dengue na Aruba ta bira mas grandi si nos tin hopi sangura. Tin casonan di dengue na Aruba, limita, e cantidad ta hopi limita, pero p'esey mes nos kier evita cu esaki ta bira mas grandi. Departamento di Gele Koorts y Mosquitobestrijding ta controla locual ta propiedadnan publico. Areanan públiko i nan ta duna un tiki informashon na na hogarnan, pero ta imposibel pa nan ta na tur hogar riba e pais, riba nos pais. Dus p'esei nos ta hasi un yamado na komunidat, si kada doño di kas kana rònt di su kas, wak pa ophetonan ku ta retené awa, kùpi, skòter bou di mata, si bo tin un karetia pará, si bo tin ko'i hunga pafó, kualkier opheto ku por retené un tiki awa ta E de ideal pa e sangura pa pone su webonan, esakinan ta bira despues larva y cu den ocho den un siman, menos cu un siman nan ta bira sangura caba. Nos ta haya hopi persona ta puntra nos dicon gele koorts mosquitobestrijding no ta no ta spuit mas. Nos ta splica esaki na varios ocasion pasobra na momento cu pasa spuit e quimico aki na prome lugar no solamente e ta mata e sangura pero e ta mata tur demas insecto, dus e ta afecta nos fauna grandemente y tambe e ta mata berdad e sangura cu ta bula rond ey, pero e sangura cu ta den e awa e no ta matele, dus e baby, e webo, e larva den e awa ey no ta bay matele y despues di dos tres dia e sangura tey atrobe. Dus e ora ei e spuitmento no ta eficiente. Na unico momento cu ta spuit, na momento cu tin casonan di dengue positivo den un bario, anto e ora ei ta spuit den e bario ei. For di aña pasa caba ta mirando aumento di casonan di measles. Den e caso aki measles ta na Aruba nos ta yama e sarampi, nos conoce como sarampi. Pa hopi decadas ya nos no ta wak sarampi na Aruba, esaki debi na E grado di vacunacion halto cu nos tin di nos muchanan bou di dies aña, dus e vacuna di measles, e vacuna di sarampi, cu ta e MMR vaccin, ta wordo duna na baby ora nan ta na Wit Gele Kruis y ora nan bay over na basisschool e ta wordo duna door di Departamento di Salud Publico pa medio di nos seccion Jeugdgezondheidszorg, Cuido Salud Juvenil. Dus manera mi a bisa, pa hopi tempo nos no tin measles, nos no ta wak measles, pero e measles t'ei, e ta keda existi, e t'ei, y na Merca y na Europa tin tin varios caso y e casonan ta sigui bira mas hopi. Segun WHO, World Health Organization, nan ta señala cu nan ta mira cu e casonan ta sigui aumenta debi na e grado di vacunacion cu ta reduci reduciendo su mes, dus hopi hende ya no ta vacuna despues di e pandemia di covid cu a trece como ta bisa duda den locual ta efectividad di vacuna. Pa Aruba e ora ey manera mabí nos ta bisa semper nos ta un pais cu ta depende grandemente di turista, dus nos ta vulnerabel pa locual ta malesanan transmiti. Y ora ey nos Departamento di Salud Publico a cuminsa reuni cu diferente stakeholder riba e topico aki pa wak di ki manera nos por bay evita si por importacion di e caso y tambe na momento cu e nos e caso drenta con nos ta limite di sigui expande su mes den nos comunidad. Y mas aki un rato DOW ta splica e motibo pa cual a pone enfasis riba e caminda direccion Seekers Hotel y no den vecindario. Nos ta bek mesora. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Hasta aquí nuestra información por el día de hoy. De parte de todo nuestro equipo de trabajo, les agradecemos como siempre por su fiel sintonía. Continúen con la buena programación en Telaruba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. 3, 2, 1, clear. Mi nombre es Jerica Benítez, trabajo en el departamento de Telenoticia, en el área de primera plana. Recuerda seguirnos en nuestras redes sociales porque tu opinión es muy importante para nosotros y queremos saber qué te gustaría mirar. Parlamentario Dangui Oduber ta expresa preocupacion di e relacion entre gobierno y Parlamento di Aruba. Es mas, e parlamentario ta cuestiona biahe di e ministernan cu ta tomando lugar ultimamente. Nos ta hopi preocupa cu e desaroyo pa cu e relacion entre gobierno y Parlamento. Nos tin un situacion caminda miembronan di Parlamento ta haciendo mas di cinco shen pregunta, nos no ta haya contestanan debido, nos no ta haya contesta mes. Nos tin un situacion cu nos ta pidiendo varios reunion publico, openbare bijeenkomst pa haña claridad riba un tema manera esun di Rijkswet. Reunionnan no ta wordo yama keme nos no ta hañando oido di e presidente di Parlamento ni di gobierno. Bo tin un situacion tambe caminda varios miembro di e gabinete ta haciendo biahenan di trabou. Nos tin cu pone si berdad ta biahenan di trabou. Parlamento no ta wordo informa di e biahenan aki. Bo tin un situacion caminda Señora Gerlin Cruz como Minister di Enseñansa y Deporte ta na Hulanda na e momentonan aki. Nos no sa cu ken el a bay reuni pasobra Hulanda na e momento aki no tin un gobierno, tin un gobierno demisionario. Hulanda ta den pleno eleccion. Prome Minister Eman a cancela su biahe. Minister di Finanzas Geoffrey Wever a cancela su biahe pa Hulanda pasobra nan no tin un counterpart, nan no tin un gesprekspartner pa papia cune. Anto bo tin un situacion caminda Señora Cruz si a dicidi di bay Hulanda, nos no sa Kiko ta e meta di e biahe? Kiko ta e propósito di e biahe? Si ta un snoepreisje ta, pasobra normalmente un gobernante ta bai Hulanda pa papia sea ku e staatssecretaris òf un counterpart, den e kaso aki di señora Cruz lo por ta un minister di deporte òf un minister di enseñansa. Nos a konkluí di loke e mes a deklará den medionan di komunikashon ku e no a bai pa reuní ku staatssecretaris, pasobra ainda no tin un staatssecretaris apuntá pa pais Aruba, e no a bai reuní ku e minister di enseñansa. E no a bai reuní ku e minister di deporte, anto e ora pueblo ta puntra kiko señora Cruz komo minister di enseñansa realmente a bai hasi Hulanda pasobra nos no ta mira ningun sentido, nos no ta mira ningun hustifikashon i nos no ta mira ningun propósito di un biahe di trabou ku a wòrdu kanselá pa dos kolega. I bo ta mira klaramente ku tin dos stroming den e gobièrnu aki, un driver ta bai links, Un driver ta bay rechts. Un driver ta bisa, den e caso aki Prome Minister Eman ta bisa, mi ta keda Aruba pasobra no ta responsabel e no ta hustificabel n'e momentonan aki haci un biahe pa Hulanda. Y di otro banda bo tin e Vice Prome Minister, señora Cruz si ta bisa ami si ta bay Hulanda y ora e bin bek nos lo mester puntr'e kico tabata e proposito y con e ta hustifica biaha riba costia di pueblo. Awo ta Aruba ta paga? Bon, den kasonan di dienstreis normalmente ta pueblo ta paga pa e biahenan aki ke men kada biahe ku bo hasi pa trabou bo mester tin un meta, bo mester tin un propósito, naturalmente bo tin ku bin duna kuenta i e resultado di e biahe ke nos ta kurioso pa sa. Den e kaso aki si ta un biahe spiritu, si ta un biahe fantasma pasobra no tin un gobièrnu n'e momentonan aki na Hulanda. Otmar Oduber, lider di e frakshon di PPA, ta ekspresá e preokupashon ariba e atenshon pa loke ta trata e kaso lamentabel di e hóben Aiden Lanoy, na unda ku a akapará e atenshon di henter komunidat di Aruba i tambe di Parlamento di Aruba. Otmar Oduber ta elaborá mas ariba e situashon aki. Owak, nos preokupashon ta keda pa loke ta trata e insidente ku tabata tin entre e kuerpo polisial i e hóben Lanoy ku a pèrdè su bida. Ta kere no mester bai den repetishon kiko tur a pasa. Pero bo ta mira tempu ta pasa bai. Na kuminsamentu a wòrdu papia di tres luna ku nan a duna e famia pa tin un aklarashon. No solamente e famia, el a akapará atenshon di parlamento. Parlamento a reuní riba dje. Parlamento tabata tin un moshon ku a wòrdu tumá unánimamente tambe pa ku esaki. Uno, nos ta mira ku e moshon no ta wòrdu sigui. Di dos, nos ta wak ku mas ku kuatro luna ta bai ta pasando kaba desde e insidente aki i no ta skucha nada ku ta pasando. Kimen ta trese inkietut pa loke ta trata e transparensia ku mester tin, e konfiansa ku mester tin den nos kuerpo polisial i ku komunidat tambe naturalmente mester por haña e rèspèt pa ku i na nos kuerpo polisial. I dor di esaki nos a hasi un serie di pregunta for di diesshete di aprel kaba nos a mand'é pa Minister di Hustisia, bintitres pregunta. Lamentablemente nos ta mira cu den transcurso aki tambe casi dos luna ta pasa, pero por fin e reunion aki ta wordo yama mañan djaweps dos or di merdia den un vragenuur, manera nos a pidi e minister pa bin responsabilisa su mes na Parlamento. Fraccion di avp tambe a haci tres pregunta, segun mi nos a haci bintitres pregunta pa loke ta trata no solamente loke a sosode, Pero kon nos ta atendiendo dentro di kuerpo polisial pa evitá ku den futuro e ta bolbe pasa atrobe? Kiko ta pasando ku loke ta trata e bodycamnan? Kon ta ku e proyekto pa loke ta trata dashcam? Kiko ta pasando pa loke ta trata e nesesidat ku tin pa sikólogonan pa e kuerpo polisial? Kon ta pará ku training pa wòrdu pa uso di arma, protokòlnan pa uso di arma? Protokòlnan kon bo ta atendé ku persekushonnan den barionan kaminda ku hendenan ta habitá? No ta necesariamente solamente ariba e investigacion, cual nos ta hopi preocupa pasobra bo ta mira cu hopi tempo ta pasa, famianan ta preocupa y no tin un claridad. Na final di dia un hoben a perde su bida a base di binti bala cu a wordo tira ariba djele. No ta normal cu mester wara asina hopi pa bo sa kico ta e pasonan cu Ministerio Publico ta tuma den e caso aki. Esey ta e issue. E no por dura asina hopi. No tin un excusa Pa bo bisa cuatro luna despues ainda bo no sa ki paso bo ta bay tuma, si bo ta bay vervolg, bo no ta bay vervolg, y si bo bay vervolg pakico bo ta vervolg. Nos ke kombersá ku Minister di Hustisia ku finalmente ta responsabel pa Ministerio Públiko tambe ku ta kai bou di su responsabilidat. En todo kaso pa e maneho i pa loke ta trata e protokòlnan ku mester eksistí. I naturalmente nos a tira tambe riba mesa i a komprondé for di spa, nos a haña un karta tambe for di e sindikato ku nan no ta mira problema pa loke ta trata un test di droga pa loke ta trata nos cuerpo policial, pero e mester worde haci tambe pa loke ta trata otro instancianan y mi ta di acuerdo cu nele. Y mi ta kere Parlamento di Aruba ta e prome yama tambe pa duna e ehempel den esaki ora nos ke bin cu e tipo di cambionan aki, pero mi ta kere sigur cu e ponencianan aki, preguntanan cu nos a haci e minister, lo duna su frutonan pa duna comunidad di Aruba un confiansa completo den su cuerpo policial manera cu mester trata nan. Mi ta e biahenan cu ta tuma lugar manera mi ta bisa bo ta puntra mi riba minister di husticia su biahe pa Hulanda no nos no ta wordo notifica nos no ta haya ningun update di kico ta bay wordo haci den e biahenan aki atrobe no e gobierno parlamento su trabao ta bo por yama puntra e minister bo por manda pregunta nos ta tin un reunion di señor convent of cha manera bo ke yamele. Nos a mustra e presidente riba e echo. Tende, pa fraccion di PPA tin reunionnan pidi riba Rijkswet pa reunion publico mas di 140 dia caba, siendo cu reglamento di ordo ta bisa cu ta den 30 dia e presidente mester yam'el. Atrobe un incumplimento di bo reglamento di ordo. Awo den discusion ta no, pero e ta e tin cu check e meneer. No. Reglamento di orde ta bisa den 30 dia presidente di parlamento tin cu yama e reunion. E no ta bisa den e reglamento di orde cu e presidente di parlamento mester bay check cu su colega di partido, den e caso aki cu ta minister, ki ora e por of si e por of si e ta druk of no. No. Reglamento di orde ta reglamento di orde. Ta bisa den 30 dia presidente mester yam'e, 140 dia ta pasa bay caba. Pero nos ta comprende, no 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 kier tin transparencia. Nos a scucha discusion cu gremionan poco dia ey, nos a reuni tambe, gremionan tambe ta sorprendi cu Parlamento di Aruba ainda no tin ningun documento pa loke ta trata Rijkswet, ni e concepto, ni nada. Bo ta bo ta tene parlamentarionan manera señor Gulu cu ta papia di futuro, ta papia di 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 politica nobo, no ta interesa den haña documentonan poco, ta prefera di ta funciona como un vocero, un PR di gobierno, gaba gobierno ora gobierno ta bon y no punta gobierno nada ora e no ta cumini nan como coalicion pa preguntanan wordo haci. Den komienso di aña 2025, DOE a introdusí e proyekto IRIS kaminda lo yuda e departamento di un manera efisiente detektá kamindanan rònt di nos isla si ta den bon estado òf den mal estado. Tambe e proyekto aki ta organisá kua kaminda ta mas prioridat pa wòrdu drechá. Señor Darryl Liu di DOE ta elaborá di e proyekto aki komo tambe kon e ta bayendo i e importansia di esaki. Actualmente siman pasá nos a keda kla ku tur esakinan. Nos a saka por lo menos mas ku 100,000 portret di full Aruba su kamindanan. Den e kaso aki e kompania Iris Group ta bezig ta monitor i ta huntu ta pasando e artificial intelligence riba djele pa nos identifiká sierto kona. Den e kaso aki nos mester a duna algun portretnan voorbeeld kiko nos kier pa wòrdu identifiká. Nos a manda lista tambe di e bòrchinan ku Aruba ta usa ku nan number riba djele. Anto asina aki nan ta bai ponele den full un lista pa nos, un layer pa nos por share. Anto e sa tambe daadwerkelijk na unda tur e bòrshinan ta ta poni, ta ubiká ora aki i unda tur ku nos ta wak ainda ki kempananan falta. So esei nos ta bezig ku nele. Tin di bisa bèrdat Aruba tin tin bòrchi, no tin no tur kaminda tin sufisiente bòrchi. Den e kaso aki e asset inventory lo indiká na unda ku no tin. Anto asina nan nos por pone nos begroting mas mihó riba e parti nei pa meerjaren pa kumsa kumpli ku eseinan tambe. So atrobe pero mi tin bisa momento ku no tin bòrchi atrobe den bobou di kòm bo mag di kore máksimo sinkuenta kilometer pafó di bobou di kòm na Aruba e tur e kamindanan grandi ta te maks ochenta kilometer bo no por pasa esei tampoko esei nos tin ku tene mantené tambe momento ku no tin bòrchi eseinan tambe ta na vigor. Pero manera un debate awor di bòrchi 30 kilometer pasobra ta un kai di skol. Òf skolnan, den kaso di varios skol. I kon bos ta deal ku esaki ora mester bai pone mas bòrchi òf kico mester bai hasi ora? Sí, atrobe esei tambe nos por wak, atrobe nos bai pone mas bòrchi na e parti di skolnan, atrobe na skol tambe ta parti den dia, i arte anochi tambe nos bai wak oke si nos ta hasiel full dia ta mantene e 30 kilometer full dia òf dor ku bo ta hasi durante skol so e ta 30 despues ta bira 50, esei nos ta bezig ta evaluá. Pero esaki nos tin bon con relacion hunto cu KPA Planologie pa nos por wak oke kico ta mas miho pa nos por haci, con ta mas safe, atrobe nos tin cu traha mas safe cu ta posibel pa e comunidad y tambe concientisa e comunidad tambe e momento cu nos tin borchi wak e borchi pasobra ora bo core di bia ta facilmente bo ta pasa un borchi sin ripara cu e tey pero fiha riba e borchinan tambe kico por y kico no por den e caya. Darryl Lu di DOW ta splika riba e situashon di kamindanan rònt di Aruba pero spesífikamente e bario den e área di Hotel Secrets mirando ku tin vários komentario di kon no a drecha esaki ora a traha e kaminda di e Hotel Secrets. Sí, atrobe nos a asfaltá atrobe si a trata riba e planning kaba pa esun di Secrets. E momento ku Secrets habri gobièrnu tin ku zòrg pa tin un kaminda aksesibel pa yega na e hotel. Atrobe bo ta plana di hotel basta luhoso, anto bo mester por tin un caminda, so esey ta proyecta caba pa hacié. Den esey, bisando esey, nos tin tambe e ajuda aki, e 18 miyon cu nos ta haña for di najaarsnota aña pasa, nos ta bezig tambe pa haci, nos tin full inventarisplan, nos a presenta esaki tambe comienso di aña. Atrobe tur e hoofdwegen, mayoria di e hoofdwegennan tambe lo cuminsa worde asfalta. Nos ta cuminsa na e hoofdwegen pasobra nan tin mas impacto tambe. Anto despues nos ta cuminsa bay drenta den barionan. Loke cu nos lo por bisa atrobe nos ora nos parti ta full Aruba nos ta purba di cover mas hopi cu ta posibel. E aña aki nos tin Noord pa worde asfalta, bario di Noord, bario di Santa Cruz, Paradera, San Nicolas tambe ta worde con Oranjestad. So tur eseynan lo worde asfalta. Nos a publica esaki e lista biaha pasa, anto e lista ainda tambe ta na vigor. I den kaso ki esaki ta planifikashon djaki pa fin di aña? Sí, esaki ta pa djaku pa fin di aña i e ta rola ei tambe pa otro aña pa nos sigui kontinuá ku e partinan aki. Loke ku lo haña mas prioridat ta kamindanan ku ta wòrdu mas transitá ki kon aki. Bisando esaki ta unu ku ta e eks Sasakiweg Avenida Milo Avenida Nelson Oduber. Esei lo wòrdu asfaltá, esei ta den mal estado, so tur nos tur sa esei, nos sa e kondishon di esei. Esei lo wòrdu asfaltá e aña aki tambe. Nos tin atrobe riba lista ta Franse Pas, Barcadera, tur esunnan ku ta wòrdu transitá hopi, eseinan ta souiso ta wòrdu asfaltá promé. Despues nos ta kuminsá bai na ku atrobe e prioridat ta huntu ku gobièrnu nos ta determiná esaki. Anto asina aki nos por wak oke kon nos por hasi esaki na mas mihó ku ta posibel. Pero si ke ta riba nos lista. Awor ki bo nos no awor ki nos a kuminsá asfaltá nos ta bezig ainda en onderhandeling huntu ku dos kompania di asfalt kinan na Aruba pa asina nos por yega na un bon prijs. Anto asina ku nos yega na dje nos por kuminsá asfaltá. E momento ku nos yega na esei kabe e ora ei nos tin dos plug ku lo asfaltá i ora nos tin mas moveshon tambe pa ku e asfalt. Tin asfalto awor si, pasobra bia pasá bo ta kòrda aña pasá mi ku bo ta den entrevista tin problema ku e tema aki. Si, tin asfalto awor aki, pero den e kaso aki tin di bisa atrobe dor ku bo tin un, nos ta bezig ku dos, dor ku bo tin uno, anto si tin otro trabounan tambe, anto nos nos tin ku wak un rato pa nos por haña, pero den e kaso aki nos tin bon kombersashon tambe huntu ku e kompanianan pa wak kon pa nos por fit di nos planning tambe den djele. Atrobe, si nos traha un bon planning, un planning di mas luna, nos tur por hinka nan mas mihó den otro. Di yega na un bon dia pa hasi esaki. I aki un rato den Internacional pareha hulandes ta bende tur nan peritenencia i a dicidi cumpra un boto pa asina nabega rond di mundo. Tur esakinan i mas na caminda. Bon bini den Mas Ku Kei! Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Y den nos segmento internacional Departamento di Salud di Bolivia a pone un alerta preventivo pa casonan di sarampi na Bolivia. Ademas cantante Rick Astley a haya mas di un biyon streams riba Spotify y tambe un pareha hulandes a bende tur cos y a cumpra un boto pa nabega rond di mundo. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Rick Astley's Never Gonna Give You Up is now in rare company, having just exceeded 1 billion streams on Spotify. The song was a big hit in 1987 and got a huge boost decades later, of course, thanks to Rickrolling, an internet prank that tricks people into watching the music video. Primera convención fue del 9 al 11 de mayo, con una asistencia de 13.000 personas de diferentes países. Y la segunda del 23 al 25 de mayo con la participación de más de 19.000 personas. El caso confirmado de sarampión corresponde a una persona que estuvo presente en uno de estos encuentros, por lo que el MINSA ha iniciado una investigación para identificar posibles contactos y prevenir un brote local. El Centro Nacional de Enlace de Bolivia avisa a nuestro país Panamá sobre un evento de un caso confirmado de una mujer de 22 años que acude a un evento masivo religioso en diferentes fechas de mayo. Los síntomas empiezan a aparecer de los 10 días de exposición a los 14 días. Los síntomas del sarampión son fiebre alta, tos, secreción nasal, conjuntivitis, dolor de garganta, sarpullido rojo que inicia en la cara y se extiende al resto del cuerpo. Contagiosa se transmite a través de la saliva, la tos, eh, a través del habla. Puede tener complicaciones desde neumonías, otitis media, eh, inflamación cerebral, que es la encefalitis, eh, atacando más a la población vulnerable que son los niños. Y si imagínense en una habitación con cinco personas, estas cinco personas se pueden contagiar ya que el virus puede permanecer hasta dos horas en el ambiente. I'm Jan Karel Fikke and she's Sheila Fikke. It was a surprise to meet this couple and see their 64 foot sailboat in Adak. Here it is. What does that mean? Goose. JK and Sheila Fika left Holland nearly five years ago in July of 2020 to sail around the world. The boat is fine. It's the crew that that sometimes thinks, "Oh my God." But normally we're quite okay actually. Yeah. Otherwise, I don't think we would have been doing this still after 5 years. And it's Yeah. like our house. It's our. No, the it's place we not live like in. it is our house. We sold everything to to make this dream possible. Come inside. I'll show you. Their home's amazing. It's tiny and cozy and sweet. And here we have a large area where, where we can sit. We met the couple on their final day in America. From here in Adak, they head to Japan. We want to see different things again. So, so, so the plan we made was following the Aleutians, and going up to, to Japan, and, and then going to visit Japan for yeah a couple of months or a year or perhaps more. It's, it's just like if, if we enjoy it, we'll stay longer, and if it's like we don't feel rest inside, we go we go on and on and on. It's been a wild trip. Sailing across the Bering Sea from Sitka to Adak sounded scary. Because it's the birthplace of the winds and because of all the islands, the weather prediction can be, say, like east, and then you come on an island and it'll be totally west, and you're like, huh? How's that possible? The, the waves are, are horrible. Great comfort came in finally making it to Adak, where spring has started and there's peace. But here it's so quiet, and here we've uh, the last few weeks we had some rough passages with a lot of waves going into each other, and we, the boat was banging, and we said to each other, "What are we doing here?" And you know the Bering Sea, it's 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 it's, it's quite a sea to go on. It's also a gift. When I first met him at when I was 17 and he was 21 or no 20, he said when before I'm 50 I'm going to sail the world, and I was like, yeah right. Good plan. Whales uh, feeding uh, just be Bubble under the feeding. boat, like bubble feeding besides us. Swimming And then- under and the then- boat. Then you're the only one there. Yeah. Uh, and so it's a real different kind of enjoying it, uh, being there in nature with, with these incredible uh, animals. Then, just a few hours later, Kijk maar aan de andere kant, ja. as the sun begins to rise, Have a wonderful journey. Say, saying goodbye to the America, or at least the U.S. Can you send me a picture of the crew? 100%. Of course, of course. As quickly as we'd met them, they were off to continue their round the world adventure. Leaving Adak's harbor, just like U.S. naval vessels stationed here decades ago. Bye, safe travels. Sailing past snow capped volcanic mountains, Alaska's Aleutian Chain. Next up, Japan. Y esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. No lubida di subscribi na nos YouTube page pa asina mira Telenoticia y diferente otro programanan on demand, como tambe like nos Facebook page pa asina keda informa di tur e actividadnan cu nos ta bay bibo y directo. Pasa un feliz anochi, un feliz fin di siman, te un otro bia.